avant de répondre à la question, je voulais dire que je suis très d'accord avec ce que vient de dire Anna sur le fait que, en fait, c'est autour de perspectives concrètes et pas juste d'incantations abstraites qu'on peut discuter de convergence. Προτού απαντήσω στο ερώτημα που μου τέθηκε, θέλω να πω ότι συμφωνώ απόλυτα με αυτά που είπε η Άννα, ότι πρέπει να εργαζόμαστε πάνω σε συγκεκριμένους στόχους, σε συγκεκριμένες προοπτικές και όχι γενικά και αόριστα. Et pour répondre à la question un peu rapidement là sur l'UNEF, για να απαντήσω στο ερώτημα σχετικά με την, που μου τέθηκε από τον, για την UNEF, la première chose à comprendre, c'est que c'est une organisation qui a principalement des perspectives électorales et donc qui est très faible en période de mobilisation. Πρόκειται για μια οργάνωση η οποία ενδιαφέρεται κυρίως για εκλογικά αποτελέσματα και συμμετέχει πολύ λίγο στο κίνημα. En particulier, en 2016, elle a connu une grande crise parce qu'il y a eu un mouvement très important contre une loi qui venait du Parti Socialiste, sa propre organisation. Το 2016 μπήκε σε μια πολύ μεγάλη κρίση γιατί υπήρχαν κινητοποιήσεις ενάντια σε ένα νόμο του Σοσιαλιστικού Κόμματος στο οποίο και ανήκει. Et donc deux éléments importants en fait qui permettent de batailler contre l'UNEF. Δύο σημαντικά πράγματα επιτρέπουν να παλέψουμε ενάντια στην UNEF. La première chose en période de mouvement, c'est développer l'auto-organisation dans le but de construire un mouvement massif, radical, pris en charge par les étudiants grévistes eux-mêmes. La première chose pour combattre, c'est développer... Το πρώτο είναι να αναπτύξουμε την αυτοοργάνωση για τη δημιουργία ενός κινήματος ριζοσπαστικού, μαζικού για τους ίδιους τους φοιτητές. Ça veut dire par exemple inciter à la construction d'AG, mais surtout de coordination avec des mandats, ce à quoi s'oppose l'UNEF, parce que eux, ils sont pour capitaliser pour eux-mêmes et pas pour qu'un mouvement se développe et les déborde. Εμείς πρέπει να παλέψουμε για τις γενικές συνελεύσεις και για τους συντονισμούς, κάτι στο οποίο η UNEF είναι αντίθετη. Donc très souvent, dans les coordinations ou dans les AG, ils ont tendance à usurper des mandats et à se faire virer par la majorité des étudiants parce qu'ils ne respectent pas les décisions d'AG. Πολύ συχνά στις γενικές συνελεύσεις και στους συντονισμούς οικειοποιούνται προδίδουν τις αποφάσεις των γενικών συνελεύσεων και συχνά οι φοιτητές τους διώχνουν από τους χώρους. La première chose donc, c'est de batailler pour la démocratisation la plus importante possible des méthodes de lutte. Το πρώτο πράγμα για το οποίο πρέπει να παλέψουμε είναι για τη δημοκρατικοποίηση των μεθόδων του αγώνα. Et ça, c'est la condition pour le deuxième élément, qui est αυτό είναι προϋπόθεση για το δεύτερο στοιχείο. Lutter contre le corporativisme que revendique l'UNEF. Ο αγώνας ενάντια στον συντεχνιασμό τον οποίο υποστηρίζει η UNEF. Et notamment élargir les revendications. Και στην ανάπτυξη των διεκδικήσεων, στο πλάτεμα των διεκδικήσεων. Qui veulent souvent limiter à des questions purement étudiantes pour installer un rapport de force pour aller négocier ensuite avec le gouvernement. Τις οποίες η UNEF θέλει να τις περιορίσει σε διεκδικήσεις των φοιτητών για να μπορέσει pour aller négocier avec le gouvernement. Για να διαπραγματευτεί με την κυβέρνηση. Et donc la question c'est évidemment une fois qu'ils ont négocié ou qu'ils trahissent des mandats d'AG, c'est de leur faire payer. De les mettre en contradiction et de leur faire payer la trahison, c'est-à-dire de le dénoncer, de le discuter dans les AG. Πρέπει να τους καταγγείλουμε κάθε φορά που προδίδουν τις αποφάσεις των γενικών συνελεύσεων και τους αγώνες. Et de batailler par exemple pour qu'il y ait un porte-parole indépendant du mouvement étudiant, qui ne soit pas celui des syndicats, mais élu par les AG. Και πρέπει να διεκδικήσουμε να υπάρχει μια εκπροσώπηση των φοιτητών ανεξάρτητη από τα συνδικάτα με αντιπροσώπους των ίδιων των γενικών συνελεύσεων. Et qui puisse porter les revendications du mouvement lui-même élargies à la remise en question de la société plus généralement. Donc par exemple, le retrait de la loi qui attaque les étudiants, mais aussi le retrait du pacte ferroviaire contre les cheminots
et plus généralement d'autres revendications politiques portées par le mouvement lui-même. Για να συνδέσουν τους αγώνες του φοιτητικού κινήματος και των κινημάτων των εργατικών, για παράδειγμα, όταν παλεύουμε για την απόσυρση του νόμου για την εκπαίδευση, να παλεύουμε ταυτόχρονα και για την απόσυρση των νόμων για τους σιδηροδρόμους.